Er það undanúrslitaleikur? Er það úrslitaleikur? Er það úrslitaleikur? Já, þetta finnur verður nú bara að taka upp leikinn. Hvernig fór við úrslitaleikinn? 11-9. Verður að setja bóttum í snúna? Pétur Gunnar K.R. Ari Olsen, hvað er hinn? Fýtt bóllum inn næsta svo. Hei, félagi, má ekki lappa inn á völlina sem hefur verið að keppa, stráka. Það hefur verið að keppa hérna. Fær ykkur. Já, sorry. Það er bara ekki gangbrautina. Fýtt þetta næsta svo. Fýtt þetta bóllum. Fýtt þetta bóllum.